Asli, nyoe inoe hai. Meunyoe persentase padum, pat persentase, tiga persentase. Persentase. Kita lihat persentase. Persentase gubernur, gubernur, gubernur. Enggak, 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 yang gubernur dulu. Gubernur ini gubernur. Ini gubernur, 82, 82 Mualem, 16,3, 01, ya. Ya, nyoe untuk Aceh Utara, untuk Aceh Utara, guys. Nyoe, secara keseluruhan se-Aceh, insya Allah 02 di ateueh. Nyoe lôn harap keupada ngon-ngon nyang lawan politik, bék sampai nak tudoh wak 02 kamoe ka meu'en dukon. Ya, beuh ka meu'en curang, ka meu'en rajah, ka rajah ie, ka rajah ie di Abu Paya Basi. Nyoe hana, nyang na Abu Paya Basi geumeudoa lagée beumeunang. Nyoe bék jeuet keu fitnah. Nyoe data, data asli nyoe. Ha, data asli nyoe inoe hai malam. Beuh, data asli inoe hai malam nyoe. Aceh Utara 83%. Aceh Utara 83%. Ha, nyoe ka beu woe data mandum. Ha, 82 ngon 16%. Ha. Ya, nyoe syarah bék neutudoh 02 ka meu'en dukon hana. Deungon se-Aceh, insya Allah, data sementara Mualem menguasai hampir 70%, 60% sekian lah. Insya Allah, dalam lakée data nyan beu-idong dan lôn harap kepada 01, bék neutudoh keu awak kamoe meu'en dukon. Ya, ka rajah ie, ka meu'en ini pelet nyoe hana. Real dengan dipilih oleh masyarakat. Nyang lagée nyan informasi sementara untuk Bupati Aceh Utara memang ka hana lawan. 90 sekian persen kan? 98. Kata-kata malam ini. Beuteunang syarah, beulagée lam ayôn. Pat na seurangan fajar bacut. Peudeh that nyoe akhé buleuen. Kèe pat-pat nyang na kucok saja kali nyoe. Hai, kupiké lé. Pokok jih nyang bèk provinsi, nyang paleng mandum kusampoe. Nah, bacut. Baju. Apa dia? Kan? Ha? Okey ya? Okey, apa dia? Okey. Tidak, Umi, ha. Dokumen baju. Apa dia? Ha, kamoe ureueng Aceh Merdeka, mupok pat, di Malaya. Mending tanyong juga nak kiban, nak pakai sayeuep meubulée ureueng ada kiban. Mending tanyong meunan sigoe, karena ureueng Aceh Merdeka dah meubulée, meusayeuep meunan. Lagée cicém peue, kakak tua peue kan. Dak peue tu. Nyan ban tugaih lôn, kiban hék tu. Beutak hék di bak tabongkar lom. Karena ka meutamong ngon baiat, sumpah. Atau model li Belanda jameun. Nyang keunoe na inoe mantong menggunakan nyan, sumpah ilée, baiat ilée, leubeh ka lheueh. Rasa lagée nyan, nyang keureubeuen kon rakyat nyang na di Aceh. Keureubeuen, ya awak luwa nanggroe jih na keureuja. Na keureuja, ya, nyan. Walaupun rhah pingan gob ilée. Walaupun bak pabrik ilée. Nyang gaji tiep buleuen na 35 juta. 35 juta. Ci bayangkan, geutanyoe di Aceh. Nyang peugah-peugah mereka yue baiat-baiat nyan, di rumoh hana breueh. Kiban han sayang. Ha? Nyoe nyang lôn peugah, seumoga ureueng droe beumuphom. Bék sampai geutanyoe dikorbankan lom deungon isu-isu mereka nyang hana jelas konsepnya. Nyoe nyang ya beutôi. Hastun minggu nyoe, meunyoe ureueng-ureueng cerdas memang harôh beungatakan beutôi. Ha, jadi, nyoe aneuk miet-aneuk miet ban tuho pusat, ya, awak pajoh boh situ, pane kuat baca ilôn. Beutôi nyan. Nyan beutôi. Ya, ka sajan Mualem, beutôi. Jadi, nyoe keuh lôn bri peunjelasan, lôn tugaih untuk Aceh ilée ka beureh. Masalah gubernur ka teupiléh meusaké manat. Lôn ka beureh, ka puah lôn. Ha, ka puah lôn. Ha, nyoe tinggai kurah ulée lé ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, seperti Yusra Habib, Gurée Rahman, Musanna Tiro, Arif Padriah, nyan payah kurah ulée lom mandum. Payah kurah ulée mandum. Ha? Sayang. Ha? Karena ibi pahaman menyesatkan. Ata model jameun sabe, ata lét Belanda, lét Jepang. Nyan geuibi peumahaman sabe. Kiban han keureubeuen rakyat tu inoe. Hana item keureuja lé, habéh bée khoh tu. Ya kan? Bak pike-pike deka-deka, habéh bangkrut usaha-usaha gob tu. Bak pike-pike deka. Nyoe keuh nyang harus lôn bi penjelasan, semoga bansa Aceh bék sampai korban sia-sia. Kaseb lôn. Kaseb lôn nyang korban. Nyang mantong jeuet kujelaskan pakon korban. Karena geutanyoe hanjeuet takeureuja bak RI, karena ureuëng Aceh Merdeka. Geutanyoe hanjeuet tapajoh gaji bak RI, karena geutanyoe ureuëng Aceh Merdeka. Ha? Hanjeuet meusaho ngon awak Jawa, karena ureuëng Aceh Merdeka. Nyan, sedangkan Aceh nyang dipeugerak kiban ho na tadoe. Ha, akhé jih hanjeuet calon droe keu gubernur, hanjeuet calon droe keu DPRA, hanjeuet calon keu DPR RI, karena ureuëng Aceh Merdeka. Nyan ban cara cok Aceh Merdeka. Sapeue bék tanyoe? Sedangkan geutanyoe udeb inoe Jakarta, udeb inoe Indonesia, udeb di Aceh Indonesia. Sapeue hanjeuet nyoe? Nyan ureuëng Aceh Merdeka. Man kiban cara keuneuk peugöt peujuangan, sapeue tan geutanyoe? Péng tan, sapeue tan. Ha? Kiban cara keuneuk peugöt Aceh Merdeka. Jadi nyoe keuh cara-cara nyang paham menyesatkan. Nyoe peureulée muphom sidroe. Maka nyoe dasar lôn payah lôn bongkar tabir-tabir nyan. Nyoe peureulée neubi, lôn bi penjelasan. Semoga lôn bertujuan semoga bék lé keureubeuen ureuëng sia-sia. Kaseb 20 ribée keureubeuen ureuëng nyang meuninggai. Kiban keureubeuen ureuëng dari kaya jatuh miskin. Bak pike-pike Aceh Merdeka. Dari kaya jatuh miskin tu. Dari na inong meucre, nyan bak pike-pike Aceh Merdeka. Kiban han weueh tu. Ha? Nyang ka korban ka 25 ribée ka lam prang tu. Na dinoe korban dinoe bak takira, ya, lheueh perdamaian na korban lom meucre ngon inong. Takira kon watée takalon janda kon takira kon ata lheueh lam prang kon. Watée tatanyong watée lheueh damé janda ureuëng. Watée tatanyong pakon? Kana lakoe hana keureuja. Pakon hana keureuja? Habéh watée bak pike-pike merdeka. Kiban han weueh até. Watée tadeungoe nyan. Ha, i luwa nanggroe, meukawen jih le aneuk keudroe. Ha? Le aneuk ayo jih le aneuk keudroe. Geutanyoe sinoe hanjeuet keureuja sapeue ureuëng Aceh Merdeka. Kiban sedih tu. Kiban sedih. Nyoe mantong sedih that bang beutôi. Nyoe keuh pola nyoe lôn ingin kuhapus. Ha, tahapus. Karena ka itamong di tiep malam itamong. Itamong baiat sumpah. Iban tatulak. Kan, keunan lé. Jadi lôn sangat menyayangkan ketika SDM geutanyoe ureuëng Aceh mantong na oknum-oknum nyang lagée nyoe bangai lôn rasa keuh. Nyan ban jadi lôn rasa nyan peureulée taubah keuh nyan tugaih presiden, tugaih droeneuh sendiri Pak Pres dan tugaih gubernur terpilih ke depan lôn rasa. Jadi wajib untuk meningkatkan IPM, indeks pembangunan manusia lagi-lagi ureuëng tanyoe Aceh bék na lé nyang na di kelas-kelas bawah. Lôn rasa nyan sangat memalukan lôn rasa ketika geutanyoe berhadapan dengan Bahasa Mualem indeks pembangunan. Nikah pi awak umbuh pi cukup tiga kata. Bedeh, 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 Bang. Watée kau sapo, ada apa? Nyoe tu hiburan ni, hiburan tapi diskusi cerdas. Lanjut. Ya, okey, Pak Pres. Terima kasih, Pak. Jadi, lôn mengharapkan istilah haji Aceh nyoe beuna kemajuan. Jadi, untuk memajukan Aceh, yang pertama harus dimajukan, yang harus utama diubah adalah SDM. SDM ka maju, otomatis Aceh akan maju ke depan. Ya, lôn hana berbicara 01, 02, siapa pun terpilih menjadi gubernur Aceh nanti setelah pelantikan, tugas terbesar ureuëng nyan adalah meningkatkan pendidikan dan SDM serta IPM, Indeks Pembangunan Manusia. Nyan sangat disayangkan ketika menginginkan Aceh nyoe maju, tetapi SDM tanyoe mantong rendah. Nyan ban. Jadi, nyoe sesama geutanyoe oke lah, mantong jeuet tapeutheun-peutheun droe, tetapi ketika ka berhadapan dengan orang-orang hebat yang ada di luar provinsi Aceh, lôn rasa nyan sangat memalukan Aceh. Jika generasi-generasi Aceh, termasuk geutanyoe pribadi, mantong na mempertahankan SDM yang rendah nyan. Nyan, Pak Pres. Jadi, nyan harapan bak lôn, Pak Pres, ke depan agar SDM geutanyoe yang harus diutamakan diubah oleh gubernur terpilih ke depan. Oke, luar biasa, Tuel. Jadi, sigohlom geujaweueb lé Teungku Raja Rimba, nyang sangat tapaham ilée di Aceh nyoe hana jeuet tapeusaban lagée provinsi-provinsi laén. Di Aceh nyoe jih na khas droe, na sejarah prang, na sejarah perdamaian RI dan GAM, nyan na jih. Kemudian, yang pertama nyang teuinginkan ureuëng-ureuëng nyang jeuet gubernur keu ureuëng nyang na ideologis, nyang na tanggung jaweueb menyangkut deungon RI dan GAM. Nyan na bak 02 dan insya Allah nyan mungkin kali nyoe ka meunang 02 insya Allah deungon hitungan-hitungan quick count. Tapi tapreh eunteuk terakhir jih bak pengesahan KIP. Oke. Lanjut Teungku Raja Rimba. Nyoe peue jeuet respon ata Teungku RRI? Nyoe ka lôn analisis. Lanjut. RRI, jadi deungoe haba lôn. Jadi, iroe keuh 'oh ka peugah haba, berarti lagée itiep di asée, ya. Ka lheueh ureuëng lé tiep. Nyang ba nyang peureulée peugah. Jih peugah haba ka diuk. Beureuh nyoe watée peugah haba. Bla, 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 bla. Hamu 'oh pih keu gob deungoe. Jadi nyang peureulée peugah ci lakée meu'ah lé bak Pak Geuchik. Pak Geuchik ureuëng kujaga lé lôn, lôn masyarakat Pak Geuchik. Jadi, nyang keuh lagée nyang Pak Pres kah? Nyang keuh nyang neuyue tanggapi peue nyang lôn peugah meunoe masalah SDM dan masalah IPM, laén nyang ditanggapi. Jadi, sangat disayangkan dan sangat memalukan lôn rasa. Jadi, kiban meningkatkan, kiban memaju. Oke, Pak Pres, tetapi lôn sangat memaklumi, Pak Pres, beuh. Lôn sangat memaklumi ureuëng-ureuëng lagée nyoe nyan mantong di bawah rata-rata dan lôn sangat memaklumi nyan. Dan tanyoe pun hana peureulée menjas ureuëng-ureuëng lagée nyan, nah. Hana peureulée tajas saboh siji bangai. Nyan ban. Ci lakée meu'ah lé Pak Geuchik lôn. Peulée nyoe soe peugah ba, droen pulon. Nyoe droen silakan peugah ba. Lôn deungoe. Lôn, ci lakée meu'ah lé Pak Geuchik. Raja, tolong mi. Ci diskusi beusehat kan peue 2 minit apo nyan beunyambong peugah haba bék meurok-rok nah. Keu meurok-rok bahasa Aceh kah? Ha, jadi peugah haba 3 minit, jadi bang RR pi jeulaih geudeungoe siuroe nyoe. Ha, lagée debat lah meunan debat. Lagée debat jih. Jadi lagée nyan peugah haba. Jadi nyambong. Oh, jadi jinoe meunoe lôn peugah haba lé. Jinoe meunoe, wah, jadi di droeneuh share nyang keuneuk keu Pak Geuchik ci lakée meu'ah lé. Dan pih droeneuh neuongké walaupun droeneuh awak 01. Nyan nyang peureulée peugah. Ya, mbat. Kiban, na darah jong kem na tiga, bati baru ku iem lôn. Nyan ban aneuk bansa. Jadi, Bang Jia, Pak Pres, lôn rasa tanyoe berbicara untuk masa depan Aceh, nyoe lah. Berbicara untuk masa depan Aceh, kiban untuk memajukan Aceh, ya, lagée lôn peugah bunoe. Cuma sangat disayangkan, ketika geutanyoe bangai hana mengakui geutanyoe droe bangai, dan ketika geutanyoe bangai, pakai C SMA ka bloe, nyang pakai C di lôn dua ôn ijazah ku. Bak peue peugah lôn bangai. Nyan hai didikan Pak Geuchik lôn. Kan? Hanya diskusi nyang hana nyambung, watée tôb mi dua-dua, watée buka dua-dua. Dan teungoh marah lah tayong. No, jadi Bang Zia, kon masalah nyoe marah, nyang peureulée peugah kon jih han jeuet kem. Di lôn kon kem ka bunoe ka. Keubai meudebat ngon ureuëng bati han tém kem, bati jih hana darah bati ureuëng. Ha, bacut Bang Raja, nyang jeuet yong kem kamoe inoe kan host, karena kamoe inoe ureuëng poro kan. Nyoe soal, ya, Syeki bunoe geuyue ék gobnyan untuk peugah haba ngon droeneuh. Jadi, tanpa harus tanyoe tapaksa gob untuk harus ungkah, hana payah. Peureulée peugah haba meudoh, nyoe peureulée ngon haba, hana peureulée ngon peulaén kah? Jadi awak droe nyoe sama-sama peugah haba. Nyan maksud lôn. Jadi Bang M ikut meunan lah. Jadi Hai, Bang Raja Rimba. Bang Raja Rimba geutaping bak Bang RR kan geupeugah droeneuh brok tahi, geupeugah ganteng-ganteng gobnyan ngon droeneuh. Maka jibuat gong kem. Oh, hana meudaleh, kareuna lôn pun ijeuet Allah. Di jih memang sibak agam, nyang peureulée peugah keu jih ka talo. Kiban Bang Keuchik, nyoe talo jih. Leupah, Bang Keuchik teungoh bak mulod na. Pèh karu lé Bang Keuchik, luwa ju lé. Jadi, lôn rasa lôn menghargai, ya, undangan Pak Presmono untuk berbicara sehat, noh. Pula untuk kemajuan Aceh ke depan, lôn rasa lôn sangat menghargai nyan. Cuma nyoe Pak Pres, lôn meunyoe lagée nyoe diskusi, Pak Pres leubeh gét lôn turun miyueb Pak Pres beuh. Karena nyoe sangat merendahkan lôn keudroe nyoe kah. Ibarat jih lôn meupeureumeun, lôn tanggapi, harus lôn tanggapi, pertanyaan-pertanyaan nyang hana pantas tatanggapi, lôn rasa nyan merendahkan harga diri lôn keudroe. Cuman, meunyoe beliau nyoe meuseumampu diskusi untuk ke depan Aceh, lôn siap menanggapi. Nyan ban diskusi sehat, oke. Dan nyoe bahasa-bahasa kem nyan lôn rasa kan bahasa Kajak blah ma keudeh pih ancam-ancam ngon droe miyueb, ka kupeutreun ju ikei. Bai ancam nyoe akan kutreun lôn sang-sang kaya data jih. Kajak awak ma keudeh ju aneuk Israel asai keuh. Awak Israel ada bajia ka, bèk ka tep-tep lé yub. Hana peureulèe kah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Jeuet peugah ju. Tanya, lôn keumeung neuk sampaikan bahwa tim kamoe, tim kemenangan, 01 sudah mutlak menang. Yang lain yang merasanya dirinya kalah, diakuilah. Ya. Lagèe nyan sagai. Bulan tau. Rayeuk gamba lé. Iro kumata karabon tu, tu. Lôn panglima muda. Pokoknya panglima. Ureueng nyang dukung-dukung 02 terima kekalahan. Kami tim ses 01 berarti kami terima kemenangan kami. Oh, ubat baroe ka abéh, bah? Kok ubat baroe? Droeneuh dia ka hana marah lé. Nyang hana marah peugah haba tho lé. Gata gura aku peugah. Nyoe Bang Zia versi awak nyoe, Bang Zia. Hasil quick count, seluruh Aceh, 01 ka mutlak menang. Wak droeneuh nyang dukung-dukung, 02 menerima kekalahan lah. Santai. Santai. Nyoe Panglima bèk tim ses neukheun. Tim pemenangan. Iya, kamoe tim kemenangan, tim perubahan awak kamoe. Pak Pres, neuyue kèe, Panglima sigoe, Pak Pres. Ikah raja, aku peugah aju bacut-bacut ka yong kèe. Ikah, aduh, nyoe lagèe mah bak keuchik lé abang da kah? Nyoe raja rimba nyoe sang baru main TikTok tang. Hana turi panglima dah. Hai depe awak peuduek. Panglima Cerit, Panglima Cerit nyan. Meunyoe panglima beutôi-beutôi, yong kèe. Panglima gas, panglima gas, panglima. Panglima nyan Bang Raja Rimba. Hai raja nyan awak peureutôh buet mak gurutèe nyan. Bèk pike droe jaroe-jaroe puntông dua boh ha. 18 krak po budé di Malaya. Pike droeneuh panglima cilet-cilet nyan. Saya tidak mengakui sebagai kombatan, tapi lôn kupeugah haba nyoe karena lôn ju kupeugah aju kan, meunyoe masalah muprang kupeugah aju, ka trép, ka sép kupeugah aju. Tapi lôn han ék keunong peungeut lé, maka jih lôn peureulèe perubahan di Aceh, maka jih lôn piléh 01. Nampak? Oh, meunan. Woe ci neupeugah lé. Nyoe ka meunang kiban ceurita. Ci neupeugah ceurita lheueh meunang lé bacut. Kamoe peureulèe perubahan. Kamoe tidak mau, kamoe nyoe, ureueng kamoe nyoe hana peureulèe ureueng-ureueng sot. Kamoe peureulèe kon bèk-bèk, tanyoe bèk lagèe jih, tatampo breueh. Ada tasot, ada tasot. Kamoe peureulèe lagèe jengki top teupông, nginggop, nginggop, nginggop. Lagèe nyan kamoe peureulèe perubahan. Nampom dia. Hai, dikah ureueng hana dileueng kreh, bak fiti kah ka lheueh kupeuriksa pati, gamba Pinocchio dalam ka pakèk. Hai. Hai, raja nyan mantan pengawal Syeki, ya, rasa peugah haba ka lheueh kan. Peue mantan negeri gamba Pokemon inan ipakèk. Boleh. Hai, meunyoe kheun dalam pepatah mengatakan, meunyoe kheun pepatah, lihat, pi kheun bèk kakalon ureueng, bèk kakalon nyan aneuk manyak nyang peugah haba, tapi asoe peugah haba jih kacok. Nampu, bèk kakalon bak fiti ureueng, tapi ureueng nyang peugah haba dalam fiti nyoe kakalon. Hai Raja Rimba, hai Panglima. Raja Rimba, peubuet Doraemon mah bak fiti tu. Abéh peuriksa fiti si Bam. Haji payah peuriksa kariu. Berarti nyoe kupeugah aju Pak Geuchik, nyan Pak Geuchik Raja Rimba salah piléh tim ses droeneuh. Nyan aneuk manyak cirik baroesa nyan. Oh, cit nyan bak Pak Pres. Raja Rimba, nyoe ka tinggai lé Pak Geuchik. Jika Pres ka tinggai keu lôn. Raja Rimba, nyoe ka ék keunoe, halo, deungoe lé. Nyoe ka ék keunoe nyang ka lewat seleksi tanyoe, ha. Berarti ureueng-ureueng nyang ka lheueh, ha, 18 thôn lam glé. Meunan. Bacut. Walaupun nyoe lé nyang lôn peugah bacut Raja Rimba, walaupun peugah aju banyak suaranya di daerahnya 02, ka kalon bak TikTok meunang Mualem, tapi nyang jeuet keu gubernur nyoe 01, cit ka kalon hana peutai. Walaupun Mualem nyan 02 nyan, adeknya, sepupu Prabowo, tapi nyang jeuet keu gubernur di Aceh teutap 01. Cit ka kalon hana peutai. Nyoe bukon haba bangai. Kah ureueng bencong kah ureueng, gamba Pinocchio bak fiti keudum. Hana tileueng kreh kah. Hai kuat deungoe haba kah. Doraemon, Pinocchio, Nyambung. Jadi raja kan, bèk bagah that di jih. Nyan saboh tujuan awak droeneuh cit gobnyan. Syeki, host leubeh turi mungkin. Jadi, banding kontra bacut bèk geusut ureueng-ureueng daku. Nyambung, Bang Raja. Nyambung. Jadi, nyang peureulèe peugah di jih, kai debat ngon lôn, neukeriu ngon geuchik, bati ya tepi nyang kon-kon. Jadi, kan lagèe haba nyan jigamba Pinocchio jih, pemerintah mampu meugamba, gamba nyan di boh. Bati bencong. Tapi, meusoe ureueng maksud jih, walaupun droeneuh hana turi ka, meusoe ureueng, ha. Awak droen cit na, tahong awak droen nyan. Kontra droen bunoe. Jadi, bèk lambong droen. Oh, meunyoe lagèe nyan bèk ya boh ak bati nan panglima, nan bati malèe lôn. Lôn raja. Hai jabatan gobnyan inoe panglima muda di bawah panglima sagoe, di ateueh panglima sagoe. Mak kiban cit geuboh. Panglima belot nyan. Oleh panglima sagoe inoe peue di ateueh panglima sagoe? Nyoe drom dawa dua, bang, YouTube nyoe. Piti Bang Zia hana beuriksa Raja Rimba. Iya, piti Bang Zia, naga memendung kuring. Lalu tu hulu. Nena, Upin Ipin nyan bak piti geuh. Bak Doraemon. Sama dia. Allah. Nyoe tanyoe ka pesta pora, meunang droe teuh. Hai, peuriksa piti, piti RR, piti lu. Jeli dah emang droe raja, bang. Bak gob meureuh hana meureuh, kadang peuriksa piti-piti tu, Pak Ji. Hai, payah peuriksa teugelam nyan, bak taeu pa. Hana banyak. Hana payah peuriksa, nyoe ka lheueh seleksi lé Bang M nyan berarti ka lewat sensor meunan. Nyang hana meunang lôn, lôn dari awai kon peudukung Malik Mahmud. Walaupun nyang jipeugah lé ureueng nyoe Malik Mahmud asèe, ya kan? Tapi lôn tahu dukung gobnyan. Memang kreueh that filem Bapi, ya. Bak neuk mat Malik Mahmud, inan hayeue droeneuh. Na mantong Fir'aun plueng. Memang beutôi, lôn pun Baru inoe kusalut ata bahasa Fir'aun dukung Malik Mahmud. Sampai Akmal, watèe peugah haba bak Akmal, Malik Mahmud cit. Nyoe memang luar biasa pengaruh Fir'aun keu Malik Mahmud nyan. Ya, ini luar biasa. Masing-masing saudara droe Syeki lagèe Fir'aun. Nah, hubungan saudara otomatis banyak gak dukung kok, mah, meunan. Nyang biru kan. Jadi, padahai lôn lam Komal nyoe bunoe ka lôn kubuka, Bang M. Lôn presiden mantong ka mengeluarkan ucapan selamat terhadap gubernur dan wagub, Muzakir Manaf dan Rifat. Lôn hana ingin membahas lé tentang 01, 02. Ha, sebetulnya gobnyan. Tapi ternyata memang lagèe keu si Mansur peugah, 01 nyoe tetap jih, berbicara nyan laju, lagèe ureueng hana teurimong meunan. Jadi meunyoe awaknyan hana teurimong, Bang M, hana alasan. Karena dekrit presiden hana menyatakan awaknyan hana teurimong kekalahan. Nyang hana teurimong kekalahan, 02 lôn peugah. Lah seandainya presiden mengeluarkan dekrit yang sama, baru awaknyan hana teurimong. Nyoe kan dekrit presiden hana menyatakan bahwa 01 pun hana menerima kekalahan. Nyang hana teurimong kekalahan adalah 02. Karena memang nyan ureueng meunang, hana teurimong. Karena ketika kalah cit ada apa? Ha, sedangkan masyarakat ka bersatu, tentara ka bersatu, para tokoh ka bersatu. Kok bisa talo? Nyoe nyang maksud lôn hana teurimong. Tapi meunyoe 01, memang ureueng potensi talo, kiban hai teurimong nyan. Ha, meunan maksud jih. Tapi meulayeue uroe nyoe, dekrit nyan ka jeuet cabot, Syeki ka jeuet robah keu peulaén lom. Berarti dekrit nyan ka teucabot. Ka jeuet cabot gohlom, mantong berlanjut lagèe ban. Hana, jih kan tapreh sampai pelantikan. Misalnya, andai jih bak pelantikan, na upaya-upaya pihak-pihak tertentu untuk menggagalkan kemenangan, ha, berarti mantong berlaku dekrit. Meunan sih. Hai Imran aneuk bajeueng, bèk ka typing keu Pak Geuchik, Beurangkapeue ka riyeuk. Kusitoi keu teuk dua Pak Geuchik, kusie ulèe boh keu teuk. Imran dulu. Gawat that keu Raja Rimba. Tak perlu sampai ureueng. Oh, berarti. RRI lakèe ék lom, Bang M, Bang M. Peuék ju, peuék ju aneuk bajeueng nyan, peuék ju, keuneuk meudawa ngon lôn sigoe, awak droeneuh iem. Ka hék lôn tarek, ka hék lôn tarek han geuté, maka mungkin lôn paksa ka meunan. Ah, ka jeuet, lôn tren dapat, bak lôn, lôn tren lôn. Ah, jeuet, jeuet. Jeuet. Sang RRI na keuneuk peugah lom jih, Haji bah peuék RRI lé. Tapi bèk tiek-tiek ilèe, hana peue-peue jih. Bah ék ilèe, bah peugah-peugah haba ilèe. Bèk tiek-tiek lah. Oh, ka peunoh tamu wan. Teungoh tatarék. RRI, RRI aneuk bajeueng ka ék meunyo na teuleueng kreh keunoe, ka meudawa ngon lôn sigoe. Bèk pungo ku singoh. Ah, oke, Bang, lagèe keunoe. Ci beumuslihat, jih, Bang. Debat bacut maknanya beumenarik lah kan, dak penonton beuterhibur lah. Iya, nya beutôi, Bang. Beuterhibur penonton. Nyoe kan tinggai menunggu pelantikan, kan? Apapun cerita jih, seandainya ingin meraih kemenangan, ingin balas dendam, 5 tahun ke depan masih ada kesempatan, meunan kan? Betul, betul. Nyoe ka meusoe linto untuk walaupun goh penetapan lo ka habéh, ka lheueh teucobloh hana lé, meusti singoh neujak cobloh jak TPS nyan jak ju sidroe mé keureutah di rumoh. Hanjeuet lé, hana peuduek lé, lé negara. Jadi untuk keu lôn lah. Jadi inoe hana peue leubeh-leubeh lé. Ana Om Boy Kosar jih ka ipeumati HP-HP ka lôn peugah ka itiek anduk dari baroe ka. Cuman awak nyoe mantong na cit kan, tapi nyang keu, hom lah kan. Maka lôn peuék lam komal nyoe untuk hiburan mantong sambil menunggu pelantikan. Ék RRI hana peue-peue, ék aju hana peue-peue jih. Ah, keuchik Mansur hana, hana leueng kreh ka ék keunoe wan. Kali lôn dari ya, cuma kadang kiban hanya terpaksa kan. Nyang kursi beulahan ureueng lakèe laén na 18 droe kan, tapi ku spesialkan Bang RR kan. Cuma nyoe hana lé, Bang M, keuneuk, ai, Bang M, neupeuék sigoe RRI nyan. Bui tem ék majalah keuneuk peuthèe boh. Ka lheueh teuh ék nyang meunarik nyan. Ka lheueh meunarik nyan na. Hana peue, beujeuet keu hiburan mantong, beujeuet keu hiburan nyan kan penonton makin ék laju, ka peuet ploh limong ploh sikureueng droe nyan. Jadi bèk na tiek-tiek lé lah meunyoe na ureueng ék. Hana peue Bang, Bang RR, yue nyoe diskusi ngon Bang Raja nyoe. Bang Raja nyoe ka keuh that su droeneuh. Droe diskusi, Bang Eci hana lé. Keuchik ka geuseungab droe nyan, hana peugah-peugah haba lé nyan. Nyang ka seurah bak raja tangan. Ék ju keunoe, hai agam bangai. Ék keunoe ju. Gok dua kulé lakée yo. Hai martuh nonton. Jih nyang ka gadoh, i. Oh, ka. Na, na, miyueb. Na, Bang RR na nonton na, yo. Na typing dah. Padahai uroe nyoe ka jih na. Nyoe penonton teungoh ipreh, nyoe teungoh ipreh RI, rumah hebat nyoe, di RI teungoh dicantikkan oleh penonton. Eh, RI. Eh, betul, naik aja, naik aja, nggak apa-apa. Saya udah beri Komal ini bebas malam ini untuk menyambutkan kemenangan. Nyang peureulèe meudawa keu rayeuk keu ngon awak rayeuk, ngon awak rendah lé ka meudawa. Oh, ka talo awak rendah baru ka rhak, oh, keu ureueng rayeuk. Bèk bangai. Lagèe aneuk manyak Azib Yedi ka peugah droe keu RI kah. Nyoe 500 penonton Syeki kan, 300 nyoe kalon agak le rot Bang RR ku. 200 nyang agak. Maka baik, maka teungoh menanti RR nyan. Hai biasa kau hana kubiarkan Komal nyoe untuk peugah haba untuk JJ kan? Oh, malam nyoe ka kubiarkan lah. Karena menyambut kemenangan. Pak Kecik, berarti kan, tanyong lôn berarti na padub boh ijazah kuliah, lôn berarti dua boh ijazah SMA ku. Oh ma, gawat that rupanya RI gop that ipreh lé penonton. Eh, RI hana peue, nyan ka lôn bolehkan hana peue. Nah, kadang-kadang kan dua penonton UX mandum, kan? Maksud jih, ikut support Bang RR. Ya, mungkin na nyang support, na support kan. Peugah bri penjelasan, mungkin hana peue bri penjelasan kiban. Cuma na awak nonton nyoe teungoh ipreh RI. Pak Keuchik hana soe rhah ék, maka jikuliah lé lôn ék Pak Keuchik nyang peureulèe peugah. Ikah meunyo na lôn kreh ka ék keunoe watèe. Nyak darah sama-sama. Oh ma, sayang seukeucewa penonton hana ék RI. Ya, nyoe hiburan panjang lah penonton. Hiburan, Raja Rimba bèk tantang RRI. RRI senior nyan. Droeneuh mantong junior ka lawan droeneuh. Leh, ka paléh jak peugah bèk tuwoe kupi sangor espresso geubloe lé Pak Keuchik meunoe. Pakon nyoe RRI mak hana geuék. Hana peue RRI neuék ju. Iya, hana peue, hai, biasa Komal nyoe hana kubolehkan untuk jak dawa-dawa hana jelas. Nyoe kali cuma untuk hiburan, nah. Untuk hiburan menunggu kemenangan. Eh, menunggu kemenangan, menunggu pelantikan. Ureueng Aceh pandai cilet-cilet lé mental. Kita gura RRI nyoe. Ék ju keunoe. Tapi keudroe-droe tu. Presiden ka membolehkan RI ék watèe. Belum. Ék keunoe ju. Hana masalah. Tingkat presiden UX hai teuh, Bang Zia kan, nyoe tingkat presiden UX hana geuék, ma peulon tanyoe UX kan? RI bèk ka chat. Ka teumuléh ka ék keunoe watèe tameudawa ngon lôn lé. Ya, meunyo ka A1 muk talo lôn, berarti jeuet ka meudawa ngon ureueng rayeuk lom. Ngon lôn talo. Dah lôn.